Amigos, aquí estamos en esta llamadita, pues es una bola de aceite y pues el problema aquí es que no enciende. Amigo, pues ese es el problema que hace esta cosa, que hace ruido feo. Y este es el ruido. Entonces no hace lo que debería de hacer, lo que está supuesto hacer. Amigo, le hice el bypass porque no encendía. Si ven, ese está malo. Además de que está haciendo el ruido, no deja pasar el voltaje. Si ven, si le quito ella va a apagarse. Si ven, entonces este es el malo. Así es como diagnosticamos los problemas en este negocio. Por eso usamos mucho los jumpers, pero solo para pruebas. ¿Ok? Bueno, pues vamos a empezar a quitar eso. Lo primero que tenés que hacer es desatornillar acá. La electricidad ya no estaba. Sí, ya no está. Quita los tornillos de la vuelta, todos. Primero quita los cables, ajá. Agarra el destornillador. Vamos a necesitar el de... agarrame. Entonces destornilla el blanco, quita el blanco primero. Aquí. No tiene carga esa mierda. No la cargaste, digo, sí. Ahora mira, afloja esos dos. No, este tornillo ese que mira ahí. Mira. Ponelo bien, dale vuelta. Tranquilo, relájate. No, ahora sí. afloja el otro, de abajo. Tiempo que parece, pero... Ahora mira, eso ya sale así, mira. Espérate, mira, solo, ya viste el solo, mira. Buscas ahí, mira, ¿ves? Entonces el nuevo. Vamos a sacar ese también, ¿va? Amigo, aquí está el nuevo. Vamos a cambiar. Este es el viejo, vean, el que nos sirve. Este es el nuevo. Creo que son idénticos, sí. Ya son idénticos, el mismo. Entonces vamos a ponerlo. Este se pone así, mira, con los tornillos. Mira, y después se le da vuelta así, mira. Mira. Ahora venís y le prendes aquí. Sin que te tiemble la mano, mira. Mira, de una vez. Para que el tornillo tengas que ponerlo derechito. Mira. Ahí está. Ahí, mira. Ahora el cable de este estaba por aquí, ¿va? Sí. Verlo por ahí, era acá. Vamos a quitar. Vamos a meter esto. Ahí está, mira. ¿Viste qué fácil? Ahora el negro creo que iba aquí, va. Ya te voy a ver la foto, por eso te digo. Creo que el negro va a ir aquí. Voy a ver una foto, amigos, ahorita regreso. Bueno, amigos, ya pusimos el control, vean. Pusimos todo esto, todo eso. Ya no grabé porque necesitaba ver unas fotos en mi teléfono. Ya está cableado bien ahí. Pusimos el sensor de agua. Vamos a encenderla. Ya no tiene que hacer ese ruido. Ahorita le vamos a hacer el jumper.
tiene que encender de una. Entonces lo que vamos a hacer, le vamos a poner aquí al R. Bueno, vamos a apagarlo primero, porque si tocamos el cable, acordate que si tocas metal, cuando tenés el R con este, si tocas el metal, quemas esto. Te tenés que tener en cuenta eso. Sí. Tiene que encender, ¿oí? Ya va a encender, ya va a ver. Y la vamos a probar, le vamos a sacar el agua para ver que apague bien también. ¿Sí ven? Viste, de una encendió. Uy. Entonces ahí ya va a encender, amigos. Lo que vamos a hacer es que le vamos a sacar el agua para probarlo, ¿sí ven? De una encendió. Entonces era esa tableta estaba mala, el low water cutoff. Ahora lo que vamos a hacer es sacarle el agua para ver si que apague bien. Voy a traer mi container, le voy a quitar el termostato, vean, y se va a apagar. Sí, se apagó. De toque. Sí. Entonces vamos a probarlo sacándole el agua y eso va a ser la última prueba. Amigos, le estamos sacando el agua y vamos a hacerle el como les dije, el bypass a la máquina. ¿Ah? Mira. Ay. Y estoy echando el agua al back ese. Voy a encender la máquina y se tiene que apagar cuando ya no tenga agua. Y le sacamos todo. Esa es la última prueba que se hace. Ahí mi hermano le está sacando el agua, amigos. Ella va a encender ahorita y luego ya cuando no tenga agua tiene que irse a apagar. Esa es la última prueba que se hace cuando se instala un low water cutoff. Que ahorita está sintiendo. Ese side glass no se mira. Va bajando, sí va. ¿Le bajaste la palanca? Palanca, ¿por qué palanca? La del agua. Ah, está cerrada. La llave. Estamos sacando el agua. Ella tiene que apagarse cuando ya no tenga agua. Este side glass estaba, no lo quiero tocar porque no tengo otro igual, no, que debería limpiárselo. Se quiere cambiado, creo yo. Y lo malo es que no podemos ver cuánta agua tiene todavía, ¿eh? ¿Sabe que ya no tiene presión, ¿no? Sí, claro. ¿Cómo que no se ha apagado todavía esa cosa? Increíble, ¿no? Amigos, pues no apagó la boiler, entonces lo que hice es quitarle, porque al principio creía que esto estaba bueno, pero está todo jodido, quemado. Entonces eso ya no sirve para nada, amigos. Le vamos a poner el nuevo, uno nuevo, porque para que funcione como debe ser. Entonces por eso se lo quitamos. ¿Cómo está? Hola, ¿cómo le va? Bien, bien, bien. Ah, bueno. ¿De la iglesia? No, de recoger a mi esposa que trabajó. Estamos poniendo esta cosa porque ya le cambié la vieja. Pero estaba probándola y aunque no tuviera agua la boila, no apagaba la llama. Y mire esto. Ni se mira ahí el agua. Sería bueno cambiar eso. O limpiarlo, pero la cosa es que si uno lo limpia, después aquí liquean aguas. Ajá. Es bueno tener ya el kit para hacerlo. Yo creo que esa me la cambió usted. Yo fui que la cambié. Sí,
Sí, sí me la cambió. Yo fui, sí. Ajá. ¿No fue aquella que le cambié? Mm, Aquella fue la que hice yo. El No. otro me dijo usted que había cambiado este y yo se la cambié a Rudy. Oh, sí, la de Rudy A cambió. Rudy cambié yo. Sí, no, sí, esa no, Ajá. entonces Esta no. otra la cambió porque usted me dijo, ya, Rudy quiere que le cambie eso y yo se la cambié. Estaba como torcida esa, no, usted me la enderezó, creo yo, pues. Estaba como torcidita, y me dijo usted que la había dejado torcida. Oh, ya. Ya está bien, boludo, pero ya. Ya está bien. Cortarlo ya. Pues ahorita como no tiene agua, ya está encendiendo la luz. Cuando yo le tire agua, ella tiene que apagar la luz y encender la máquina. Vamos a ir a echarle agua poco a poco. Si quiere usted, puede ordenar este vidrio, pero usted manda, va. Porque yo se lo quitara ahorita, pero como no tengo empaques, entonces si después lo limpio y después los empaques quedan goteando agua de aquí o de aquí, ¿me entiendes? Es un problema. Y si no tenemos las partes, es mejor no tocarlas. Porque así tiene que ser, va. Pero yo la recomendación es que le cambiáramos el vidrio, esto. Esto viene con todo esto. No esto, va, no que solo... Ajá. Cuando encienda el agua, amigos, cuando ella, el control se sienta el agua, que es este mismo, vean, estaba ya podrido, vean. Ella va a apagar esa luz y activar la boila. Eso es lo que estamos esperando. Cuando llegue el agua ahí tiene que apagarse. Y encender, o sea, apagarse esta luz y encender el fuego. Apagar la lámpara. Y porque la drenamos toda y no se apagaba, no servía esa cosa. Hoy ya la apagó, mire. Ahora miremos que ahora ya va a encender la boila. Apagar el agua. Hoy sí ya apagó esa luz. Ahora ya va a encender. Estamos un tiempecito. Ya porque ya, y si ya la apagó es porque ya está sintiendo, ya está verde, mira, ya está sintiendo que hay agua. Mira. Ya mira. Está todo bien. Le vamos a echar un poquito más de agua porque todavía le falta. Si ven, amigos, ya apagó la luz porque ya lo vamos a dejar, ya encendió. Y ya no hace el ruido feo que hacía porque estaba malo ese control. ¿Verdad? Tronado. Ahí está el nivel del agua, ya llegó ahí. Ahí va. Ahí está un buen nivel. Sí, ahí está bien, vean. Eso lo vamos a regresar un día de esto y vamos a cambiar eso. Porque no está bueno. Entonces, ya revisamos que está bien, amigos. Ahora solo le quito esto y ya tiene que apagarse. Ahí está. Pues si les gustó el video, suscribirse, like y nos vemos la próxima.